Tuni lha a Pathen thu i ngai diu, Bible chang ni sim masang kating, teng le taona kan mang nom in. Pathen thu i Bible sunga i jah mun mama u ahi vanga, gelkhoh di bang tah i gelkhoh lou u Bible chang ni kan sim ding ahin. Amasan Hebrews, Hebrai mite henga lekhathot, bung 9 chang 27 in sim inge. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujou le thutanna hung um ding chu gotsa ahi, ti ahi. Bible chang dang khat ding ahile, Luke bung 16, a thusim ol in sei utin, ahinla chang khat seh kan simdoh ding ahi. Luke bung 16, chang 22 bou hi in sim inge. Chuin ahi tin ahi, khutdopa chu athitan ahile, vantil hon ahung pomang un, Abraham anga akoi tauve. Chuin mihaopa jong chu athitan ahile, avui tauve. Pathen in athutheng bonchauva dingin phatthei eibohpi tauhen, taute. He Pa, vana um ka Pau Pathen, vannoi leiset boina seiseng ding jong ahi tapon, ogi jong ajat ajat kaja jing un. Chehol ai tu, tunia hi Pakai, lei le van amang nunga jong um jing ding na thu kaboipi theina lai jeh un na koma kipah thu kahin seiyin, chuteng le hiche thu hi ngai dinga kigo, ngahlel tah a ana ngah jouse jeh in jong na koma kipah thu kahin seiyin ahi. Sermon masa teni kasei patna in, tulai tah kagamsung uva hise lungdon umtah jeh a ka-it kangai u tamtah in eidalhah nau, kalunghem nau in abul kapan jiuvin, tua jong tah sei ding chu aum kit kit in Pakai, nu it um tahtah le pa it um tahtah ijat ham khat tu hapta sung jenga jong Pakai ana che tauvin ahi. Amin u gaphah poh jing ding jong anom tapon, tunin hiche natna jeh a ana mollemsa le natna chom chom jeh a ana mollem kakapiu, kalunghempiu jouse tunin athah in kageldoh un. Amaho insung cheh a din jong Pakai tunin kahung tao kit in ahi. Tunia hiche thupi hi na mitheng tamtah kitilkhouna hung hihen lang, tengle na huhhingna chang nailou hon jong hiche hi ahin gelkhoh uva, ahin ngai uva, hichea kona hi na huhhingna thildang jouse sanga poimo jo ahi dan ahin geldoh uva, tengle hinna changsa hon jong Pakai, nangma kamu ding niu hiche chu thildang jouse sanga poimo jo, tonsot gam athah beh a Pakai, kageldoh uva kakigotna diuva, tujan na thu kangai diu hi nangin alen aneo, keimau phatna chan chan lhagao a kadinmun dungjui cheh uva nangin neikihoupi kit diuvin Pakai Jesu minin kahung taove. Amen. Pakai Jesu minin avelin salam kahin bolin, tuni a ithupi diu ahile, hinkhoa poimo pen chu tonsot thil ho ahibouve, ti ahi. Hinkhoa poimo pen chu tonsot thil ho ahibouve. ti hi tujan hin ngaito hitin. Tua Hebrai bung 9 chang 27 kahin simdoh chu, tulai kangaito ji le, hibanga gelkhoh ding Bible chang, ahelou jong kiumlou, ajalou jong kiumlou, kisimdoh mun mama. Ahivang tuni chana igelkhoh lou u, apoi apoimo, gelkhoh teitei ding ahivanga nahsah louva um Bible chang hidin kagelin, hiche chu mi jouse dinga khatvei thi, hiche chu gotsa ahi ati nai. Hiche joule vaihomna um ding ahi, ati. Gotsa ati chu English veleu chun appointed akiti nai. Hiche appointment bolpa hi adang koima ahipoi. Eiho eisempa Pathen. Tunia hin, hiche napeldoh theilou ding appointment hi namasanga um ahi. Hiche dinga chu kigot jou hiche hi igelkhoh diuva, athah beh ingaito diuvin kahin deiyin. Luke bung 16 chang 19 apat 31 sunga chun, hiche mihaopa le Lazar hi imu uvin ahi. Phat danga jong kana seitai. Ahivang tujan hi kalahdoh nom aum jeh in, avela hiche kahin seidoh kit nom ahi. Amani hinkho veleu chun mi ni thusim kibang lou tah, leiset chunga thusim u ivetna hile, khatpa nopsah dan le khatpa genthei dan kiti chu lei le van akigamlat tobang lom hilou jongle, akikhehnau ichan a kikah uvam ti chu imu uve. Khatpa hile niseh a nomtah in aumin atin ahi. Pon sandup, tupat pon nem, hiche chu akivonna ahi. Tengle adudu niseh a neh a, nomtah a neh a, tah chu hinkho mang ahi ti chu imu uvin ahi. Khat ahile, niseh a avana ding kham amu kha ding jong kagingcha poi. Khutdo kiti hinkho chu. Henge, India gam chu khutdo mihao tahtah um uve ti chu thusim imu uvin. Ahivang i Bible a khutdo imu uve chu tabang chu hidin ginchat umpon ahi. Khutdo hinkho genthei tah ana mang. Hichu leiset chunga hinkho hi veleu chun akibah lou dan u na. Ahinla, hiche leiset chunga ahinkho ivetna hile, khatpa ochat ding mong mong umlou ahin, khatpa chu le nomtah a um ahin, mi jousen aochat diu hi maithei. Ahivangin ahinkho kichaina ivetna hile, achenau gam ivetna hile, akibang tah hi beh in ahi. Kinelna phachom lou tah chu hiche thusim hi atahtah ahipoi, true story ahipoi, tia hapana pangloi jong aumun. Loi khat le hiche true story ahi jeh chu Lazarus min jong kipha ahi jeh chun, thulem a chun mi min kipha ngailou ahin, hiche hi atahbeh a ana um, Lazarus kiti mi khat atahtah leiset chunga ana umin, mihaopa kiti atahtah leiset chunga ana umin, ani neo thusim hi Pakai Jesun asei ahin, koima dan aseidoh ahipon, kiti jong umin. Ipi chu hijongle, tuni hiche kinelna phachom loun kagelin, aseinom pen hi holdoh goleu chun, holdoh goleu hin, hiche chu apoimo pen ahi. Hiche a imu chu ipi ham tile, leiset a itobanga hinkho naman hijongle, apoimo pen chu nasuhtup ding, suhtup ma leiset hinkho hi naman jou ding hinam ti hi tunin athah in ingaito diu deium in ahi. Ngaito o. Lazarus adam lai koin a-ochat ding, koimacha ochat ding umlou ahi. Ahivanga athi jouva achena ivet nai le, mihaopa jong a-ochat ding ahitan ahi. Lazarus in mihaopa umna chu a-ochat lou ding dan dan na, a-ochat lou ding dan dan. Hiche chu imu uvin ahi. Hiche mihaopa hi ivet nai le, tulai mihem tamtah hinkho iman nom dan u chu ama hin ana man ahi. Atui tui ne, adei bang banga kivon. Tupat pon nem, pon sandup iti u chu amaho khanga, amaho phat laiya dinga chu pon mantam pen ho ahi ne. Tu jenga jong hi tamtah chu hiche chu ihi nalai u ne. Eima hi athupi pen i kikoi a, iti i kivon diu. I kivon nau jong chu design a jat jat a phat a kitoh chet chet a design, fashion thah ahung lhun a, design thah ahung lhun a, thil thah mong mong ahung lhun a le che chu chokhel lou dinga ana pang jeng. Asum apai tamtah, atahsa chunga kivonna dinga mang jou, Pakai lenggam a ding ti ho chu geldoh a neilou, a u anao genthei lengvai kiti geldoh a neilou, amu mu ama tahsa chunga tah hi kivonna ding bou a ngaito, tia tulai i tamtah i mu hilou ham na. Chubana atui tui, gol le pai toh ganeh khom. Abang khat chu tuni chan a hi, i hinau jong chu kisumil leuva, nehkhom donkhomna a hinkho mang tamtah i um nalai u ahi. Choi tamtah i vet nai le, alhagao a ding ngaito man lou ahive ti hi mu theina tamtah um jin ahi. Hitobang lah chun tuni na jao nalai am sopi, kingaito un. Ajao jou louna na pan a le khohsa hi beh in, ochat a um hi beh un ahi. Apoimo pen jong ahipon, athupi pen jong ahipon ahi. Alangkhat lama chun akhoh dan dan chun nilhah khat nomsah khomna a kona hinkho a kisihna ding kiboldoh mi atam atam ahi. Party khat a achena, picnic khat a achena, hichea khatvei maimai chomcha khat nopsahna dinga chu hinkho a kisihna ding kiboldoh mi ijat aum tade. Sermon masa lai kasei khat aumin, Doctor Wong in asei chu, Samson khu dong le chun, chomcha khat nopsah a hinkho a khomu lou a um ding chu, bolman a um hi beh e tinte, ana tina Doctor Wong in. Chuchu adih in ahi. Chuchu tunin nopsahna, khangdong tamtah in chomcha khat nopsahna, chomkhat loi le gol a gapana, chomcha khat ganopsahna. Ahivanga chu hinkho a kisih ding, na hinkho a asumil talou na kisih ding, hinkho a akana ding kiboldoh jong mi ijat um de. Tuni chu i ngaito ngai ne. Khangdong ho bou ahipoi. Minu mipa tamtah tunin leiset nopchonna. I deidei, na i deidei, eima a ding na, eima ding. Eima hoina ding, eima kijepna ding, eima kivonna ding. Cha bou chu lungthim kikoina lai. Nikhat, kachena khopi khat a, kanop louhel, bazar che, minu khat, insung mi dol ahi jeh a chun, kaga jui in. Midang khat, asopi ho khat ma toh ahiuvin. Cha kalut nau, dukan, thil man anasat dan chu. Pa, chela chu khatcha keiman kavet ngam ding umlou, thil man tamtah tah kijohna hi. Achao cha ding ahin vet ho, abilba ding ahin vet ho, akhi ding ahin vet ho chu vo henu. Sum jong chu ijat lom lom apoh hitam. Ahinla, ken kakikangsan in, mailang a kana um in. Ipi pi ahin chom chi kahe tapoi. Cheu chun asopipa, lut nomna dukan khat a chun kalut kit un ahi. Gahori avet u chu. Amin jong kahet kha jong ahipoi. Chenia kalutna jeh a chu, kalut jeh a chu kahet lou ahi. Gahori mantam ho kijohna. Tulai gahori minthang isei u ho na. Cheo kijohna chu hin. Khatpa chun 37,000 ati ham khat. Gahori khat achon e. Asona, asona tai, tulai a 37,000 man ho sanga, ha hoi a hoi jo ding, chelai 37,000 chu maimai lou e. Ava ani u chun kavet le, tuni chan in kavet le. Lungset um u ne. Lhagao lama amu diu chu mu nailou ahi diu kati chu na. Lhagao a amu diu mu nailou abang u ne. Tuni hin ngaito u. Hiche mihao pa hi ngaito le chun. Thil jouse ama a di hi mai. Ama nopsahna di, ama loupina di, ama kivanna di, ama hoina di ahi. Ahivang lhagao a di asutup man tapoi. Hijeh chun hiche i Bible simnau chu veleu chun, chang khat sunga hi ani ni uva athinau hung kikoilut ahi. Chang chom chom jong ahipoi, chang khat sung bou ahi. Chang 22, Luke bung 19. Chuin, ati chun a, ahitin ahi, khutdopa chu athitan ahile, vantil hon ahung pomang un, Abraham anga koi tauve. Chuin, mihaopa jong chu athitan ahile, avui tauve. Chang khat sung hi chu, chang khat sung. Athi nung uva, achenau chu ahung kikhel jeng tan ahi. Agentheipa chena hi, chenop um lheh jeng tan. Ahaopa chena hi, chenop um mo thouvin ahi. Thil khat in seileng, ka kholjin nau khat. Kei chu organization lentah in seminar ding eikou ahin. Vannoi leiset a mun thupi tah a dia themjilna lama mun thupi a kisei minthang. Hiche khopi a chu che dinga, hiche kalhun masang uva International Airport kalhun nau masapen chu London Heathrow Airport kho ahin. Kagolpa chu ahile, mihao tah khat ahin. Sum jong chu ijat lom lom ahin poi dem kahepoi. Kei vang chu sum tam poi jong chu angai khoh poi, kanei jong kanei lou ahin. Ahivangin, hiche kachenau thusim chu imadang kasei got ahipoi. Kahung kile kit lam uva kagolpan, in alhun phat na, loi le gol a houlimna asei ham, hoilai report na asei ham kahepoi. Min ahin sei son u kana jan ahi. Ipi asei a? Khaijakham toh UK a kache uvin. Aman imacha anei ding jong kagingcha pon. Kei vang chu sum kaja khopset, kadei khopset, kakipui ati. Ahinla London kagei phat u chun, kakikhel lheh jeng tauve ati ne. Khaijakham chu ana ngah un, kachena diu khopi a chun apo tauvin. Hotel nomtah alhunsah un. Kei kahile, kachena guest house khat a kalhungin, kakikhel lheh tauvin ahi, atin ahi. Pathen mina chomcha khat vangphatna kagachan thu bou ahi hiche chu. Ama vang chu mihao mong mong ahin. Ahung lhun kit na jong ama chu ahao ngai ahao thou ahi. Hijeh chun kasei nom pen chu thil khat amucha chu kahin sei nom ahi. Pathen mina kalsong pa, chomcha khat ni 10 sung kaga umna chu anom lheh jengin ahi. Hichea kon chu kakimu khat um chu, Pathen chate hi ichan u hi ajat chu um ahi. Leiset in eipeh thei ho hilou ahi. Pathen mite ichan u achu um ahi. Leiset chunga Pathen mina min eina ngailutna kichang ho khoi le chomcha khat bou ikholjin sung bou ahi. Ihung kile kit le in ngai a kile kit ahi. Ahivanga hiche chunga kahin geldoh, ama report na kona kahin geldoh chu ipi ham itile, o, Pathen chate chan hi vang chu achom be khat um e, leiset a apeh thei ho ahipoi, Pa in eipeh ding hi ana um e ti hi hichea hin kahin mun ahi. Lazar chu gave leu chun, koimacha ocha lou ding pa ahi. Ahivangin Pathen het khat ahi jeh chun, athi thi chun a usher, Vantil hon apui tauvin ahi. Lungmon um di dan na. Hijeh chun, hiche a kona chu imu chu ipi ham itile, apoimo pen chu, leiset a hilou, thina Jordan, hiche vadung igalkai dinga, eina lamto ding koi nanei a. Thina toh nang kimaito tengle, thina toh nakimaito tengle, na umpi ding um ana. Tulai hin, hiche coronavirus hung kipat til lai, lockdown eiho nikum a hung kipat nau chu March ahin, April, May kiti ho chu nasatah a online sermon ahung kiha bol in, chua chun ken kana sei tan ahi. Hiche coronavirus a damlou ho kiti chu, doctor ho khut a alut nau kipat chun, angai pen un jong ajen phah talou, amu phah talou. Angaichat pen a ineipin jong ajen phah talou. Chua chu damdoh louva athi paipai vangle, koimacha umlouna muna thi ding, akoma doctor khat a nurse khat le ni ha um intin, very, very lonely death na. Thina a dinga jong chu thomhao umtah mai ahi. Ahivangin, Pakai neite thina di um di dan kaga ngaito chun, hiche Lazarus ho hi geldoh lou thei ahipoi. Pakai nanei le, hiche hinkho nakivoppina Pakai chun, hiche muna jong chu ahin dalha chom lou ding ahi. Mu louva najui na Pakai chun, mu thei a ana lamto ding, ana ngah ding ahitan ahi. Tengle, hiche nathina jalkhun a, COVID-19 a thi dia, cancer a nathi dia, ipi natna nathi dia. Tulai a COVID bou isei jeh un, natna dang umlou ibahsah un, ahivang tuchan a hi, niseh a thina report ijah u hi, tamtah chu COVID ahi chom pon ahi. Natna jat chom chom in ana neisau ahi nai. Ipi chu jongle, hiche COVID teu kan ve nai le, hiche kan geldoh ahi nai. Cancer iti ho vang chu mi athi ding kon ho hile, insung mi chu common room a, ahilou in mai langa adim dim ti chu, 10 be, 20 be, eimi ho chu itai, COVID um masang kiti ho chun eimi kiti chu kingailut tah a kigelkhoh te ahi jeh un, tamtah te i umkhompi u ahi. Cancer thi ding kon jong chu in mai lama adim a i um u ahi. Ahivang tunin coronavirus a thi ho chu ahile achang a thi uve. Ahile tunin Lazarus jong hi achang din kagingchan ahi. Ajeh chu ipi ham, sopi u le nao anei jong abang poi ama hi na. Ahivang athi ding kon chun aumpi jing Pakai. Tunin Lazarus thusim hi vang chu themkhat isei tengle hetkhen ding chu Pakai thi nailou ahi na. Pakai thi nailou, athusim bou Pakai in asei. Hijeh chun tuni eiho sei bang tah in aman hiche experience chu ana nei dem ihepoi na. Hijongle Pakai kona lungmonna chu ana nei tei ding. Tuni Lazarus sanga eiho dinmun athupi jona chu ipi ham tile, ikom uva mu theilou Pakai aum tan ahi. Hijeh chun tunin na Christian hinkho hoitah manga Pakai toh kivop jing mi nahi chun, mu theilou na kivoppi pa chun, hiche thina mun nalhun tengle, namu theilou, nakoma um jing Pakai hi, nalaicha phat phat a gal langkhat lama ana lamto ding, ana welcome dinga ready ana um ding chu, hiche na Pakai namu ding ahitan ahi. Hiche hi ingaito tele, lungmon aumdan ngaito ta, lungmon aumdan na. Hiche online a sermon kahin bol ji ho hi, thusim kaja le kahet bebe phabep pi umin. Nikum sung le tukum ichan ham chan a hi, damlouna chom chom na, natna chom chom a, lel tah a jalkhun ngah ta, damdoh kit ding jong kinem talou ho. Hiche ka sermon ho ngai ngai a, athi ding kon nikhat nini chan a ngai nalai, tamtah a inkoten eihin seipeh jiuvin, kakipah na chom be khat umin e. O, Athi ding kon ho lungmonna dinga Pakai in aman ahi ti kahin mu chun, kalungthim hi akipah in ahi. Jan nilhah mama chun damlou, ijong ti dem ti hetlouva chu time in angah jing u ahin. Ahivangin atunun kapi hin taopi o atin kaga taovin ahi. Kaga hou ahile ka-o jong ahin alai in. Ama sei ahile themkhat khat akihe thei in. Ahivangin atunun aseina chun, Hepa, kapi hin nathusei ngai jing ahi, atin ahi. Lungmon um sam in a, Pathen chate lungmon a um dan hi, ithi ding kona, ilungmonna pen jong chu hiche hinna thu mama hi ahi. Hichu tunin, hiche thu hin, athah beh in kikhol kit leu tin nop um kasa ahi. Tunin, a point ti jong chu um behseh pon ahin, point nina hung ti ta dinge. Point nina kasei nom chu, thinan eiphah ding hile, kigo jousa um. Hiche chu poimo pen ahi ti e. Caleb, Old Testament Caleb kiti chu ihe cheh un. Kasei khel e. Hebrai bung 11 chang 5 in sim inge. Chai hi Caleb hilouvin Enoch ahi kahin sim got e. Tahsan vangin thina amu louna dingin Enoch chu lah mangin aumtan. Pathen in alah mang tah jeh chun ama chu akimu tapon ahi. Lah manga aum masangin Pathen lungtoh mi tah ahi ti hettohsahna ana nei in ahi, ati in ahi. Hichea Enoch hinkhoa isuhmil lou diu chu, lah touna, lah manga um masanga jong ama hi Pathen lunglhaisah mi ahi, ati in ahi. Hichea in hinkho iti man diu ti hichea hin akimun ahi. Thi ding kona gangchel a lhagao mi hung hi ding got dau hitin. Nitin hinkho iman nau hin lhagao a Pakai toh kilhon jing. Enoch thusim a chun ipi mu ham tile Enoch walk with God ati nai. Enoch chu Pathen toh ana lhon khom jing ahi tina. Ana lhon khom jing ahiuve ati nai. Hichu hiche Enoch hi Pathen toh akivop nau hi intimate fellowship tiu te. Kinai tah a, kingailu tah a, hinkho mang khom ahiuve. Pathen in akivoppi e ama hi. Ajeh chu aman Pathen angai in ahi. Tuma lama Doctor J M Paupu in athusei kana ngaikhah na khat a, Pathen in masang lai mitheng ho ana ngai bang chun nang jong angai jingin, akivoppi ding ahol jinge, nang jong nakivoppi nom le aman ahin ngai jinge ati kana ja kha nai. Enoch in Pathen angai in, hichea chun Pathen in Enoch angai le. Atah a lah ding hilou jongle, Sunday school class khat a thusim kana simdoh kha in. Sunday school class a chun, a ojapiu chun chapang ho koma hiche Enoch thusim aseipeh in. Ahin Enoch chu iti che ham ti jong akihepon, athi louva van a ana kal ahi jeh chun ache dan jong, akal dan jong akihepoi, atia asei ahile, chapang khat in koi naseipeh ham khat ahin seison in ahi. Chapang chun, Miss, ken kahe. Enoch iti che ham ken kahe ti, iti che ham hin sei temu atile. Ina, Enoch hi Pakai in angai dan dan, aman Pakai hi ngai in tin, hitia chu angai a kingai u ahin, chua chun nikhat jong hitia hi akilhon u le lampi a hi akihoulim, akihoulim un ahile, chua chun asot lhei jing tan, ni jong lhum dei tan, chuphat chun Pakai in Enoch koma, kati Enoch, ni hi la lhum dei tan, na in lam la gamla lheh jing tan, kei in lam a che jing tai ti ong, atile, Enoch jong henge atin, chua chu che tau chu, ati nai.